guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini kita akan membuat slime. Bahan dan alat yang kalian butuh adalah ini ada lem cair ya. Bisa pakai lem fox, tapi kalau pakai laptop pakai air. Oke. Dan ada gomnya ini gom atau boraks ya. Ini tinggal dikit, yang ini masih banyak ya. Kelihatan nggak? Oke. Dan ada glitter. Alatnya ada wadah dan pengaduk. Oke, ini tempatnya ya buat kita taruh ke sini nih biar nggak keras. Oke, let's get started. Buka. Oke, pertama-tama kita masukin lemnya. Lanjut kita masukinnya setelah mau semuanya aja. Sendok Satu. Oke, aku pakai 2 sendok ya. Ini buat party pertama ya. Ntar party kedua itu teman aku yang buat ya. Oke. Dan kita masukin. berarti yang megang kita dong tadi. Kita masukin boraks ini ya. Atau bom. Ini aku pakai yang dikit dulu aja. Pakai segini. Semuanya. Aduk. Maaf ya tadi ada gangguan ya, nggak jelas, jangan didengerin. Iya. Itu juga nggak jelas. Aduk-aduk sampai ya sampai membuka. Ini udah agak mengubah ya. Kita kasih glitternya. Aku mau pakai yang gold. Aduh. Oke, taburin sedikit dulu aja ya. Ntar aku tambahin. Warnanya kurang. Warnanya kurang. Tambahin. Kalian bisa pakai warna makanan ya. Oops. Kebanyakan. Kalau begini pakai tangan aja deh. Tidak, biar nggak lama. Saya goreng. Habis. Tambahin ininya lagi.
lagi ya, dikit lagi. Bentar. Terus kita pakai sedikit aja. Salah, malah ke bawah. Oke. Udah nggak terlalu lengket, udah bisa dimainin, soft banget. Kalau kurang bagus bisa ditambahin gom atau boraksnya ya. Bisa juga pakai itu apa namanya? Oh iya, obat sariawan. Ini juga sebenarnya obat sariawan ya, teman. Singkirin dulu. Oke, teksturnya kayak begini ya. Stretchy, stretchy ya, stretchy. Dia juga soft dan holder juga. Oke, kayaknya aku warna goldnya kurang dah, tambahin lagi biar lebih bagus. Oke, kita aduk-adukkan aja. Ntar yang party kedua ada Niki ya. Niki kan gak demen glitter, jadi sama aku ya, lumayan ketemenin. Dan yang kamera ini naik. Oke. Iya. Sama Niki udah ada, dia lagi kamera ini. Soalnya Niki gak demen. Oke. Thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, share ke teman-teman kalian, and subscribe. Bye bye.